Rong asar ason helo ma? Rong asar ason helo ma? Rong asar ason helo ma? Lason dei. Mana lake? Neli amei kepangni nangkok ke lapu helo. Je penap penapdik sita nelitum ke laso adim ke pangthir vekpo, pangthir nangkokpo. Nelitum athema pangthirthe pulote laso adim ke henolo, lasi chok ta chokchelo, pangthirthe pulote pangthir vek nangpo, athe ladak ke la kuru aphan, kuru atum aphan panong pivek, hemtun ketimji vek adim alongsi nelitum aphan lason nangkeklempi ke nelitum pangthir vekji. Pudamji abang ke lapulo, akhai Doctor Tuliram Ronghang ta la nelitum sarpimar atum aphan ta nangcherap nangchetongdun nangpo. Lapen Amarsing Tisso la nelitum aphan ta la-an sose akerap kelongji aphan, nelitum aphan ta la-an sose akethe keding atum nelitum aphan nangkerapdunji aphansi chok nangbor-idun nangpo, lapen nelitum sarpimar atum sitame la rongbe rongthak do-an asarpimar sita nelitum ta cherap cheto pen la compound parnisi la sonson hem nangkepri adim alongsi, laso adim along amatsi nelitum ta non kevangji lang ahut ke nelitum ta ladak lethotsi nelitum ta kimthupo, lahai apai ta nelitum penap penapdik sitame nelitum otpo. Nelitum sarpimar pen chepeng chepengsi arong arong pen chehangsi nelitum ta ladak laso compound along ko-ansi ahem kedo ma, la biri chepangchui lahai abang ke nelitum ke chepangchu longlelo, nelitum kroi thekthelo. La apai do-an ta nelitum penap penapdik pen ta kepriji aphansi nelitum bor-ipo. Ahok lo, laso nelitum aklem angphar pen sitame nelitum bor-ipo, lapen laso ahemtun abang ke nelitum ta pachun vekji, pachun vekji aphansi bor-ipo, lapen pachun ke pachun ponpo sita akethe keding atum sitame nangrap nangchetongdun nangpo, nelitum ta la aron barim ahemtun kim longve pu abang ke nelitum ta ningduk. Bang ha Christian atum, Muslim atum ta bang, ha konat konat ne adet ta bang ta amondir do di, a-church do, anke nelitum ta la aron barim ahemtun kim longle pu abang ke ningduklo, lapen nelitum ta laso ahem ke kim longle kalilo, nelitum ta la-an sose kapadoji aphansi, la-an sose kapangthirji aphansi nelitum ta bor-i ponthupo, lapen nanglitum ta nangcherap nangchetongdun nangpo. Akhai Doctor Tuliram Ronghang aphan ta neli choro-iklo, la nelitum along nangcherap nangchetongdun pen, la aron barim ahemtun la kekimji aphan nangcherap nangchetongdun pen kecheng pen kejut la nelitum aphan nangkejapon pen nelitum ta ning aronglo, choro parpiklo, lapen East West Karbi atum ta nelitum aphan la-an sose kangthur ponji aphan, la-an sose nangcherap nangchetongdunji aphansi alanglitum ta matha nangpo. Lapen nangcherapdun vek nangpo. Alanglitum la rong along ta latum utpatpik, kangri kangkrang pen vangpo, latum adon adon chepeng chepengpo hedi, latum lasonsi klembom aphrang pen ta non het kali. Arnisi lom kali lapen latum aphrang pen ta gunda, gunda raj lo latum aphrang pen ta he. La rong along ta lason ison baklo pulote nangchepeng chepengpo, ison baklo pulote thurpak thurpakpo, alangtum kepachunji mate kali. Alangtum kepachunji mate kalisi la longri aphan anta sorsapon latum. Rat aphan chot ta kali, longri la East West alongri ado-an aphan ta latum ta kesorsa lake kechokchelo. Ako kepachunji kalisi la nelitum la havar do-an aphan anta kesorsa lapen angton kangchek, kangchek kipu, kangchek ketheng, kasorsa, nangthupetji, nangvanpetji, nangpathiloji, pahai sa ako urta nelitum aphan lasonsi nangkipu, lasi nanglitum ta nohok le do, ado, nohok le do sitame aron barim do-an ke nangcherapdunnon, nangchetongdunnon, lapen nelitum aphan ta nang support dunnon, anpen aron barim ke madu ta chinghon nangkok. Lasi nelitum ta he aron barim ahemtun ke nelitum ta chikimji pusi nelitum ta ning kehang sitame nelitum aphan nangpakim longle, la binong atum kamatha kechokche ajoinesi nelitum aphan ta la-an nangkham khedun apot, lasi latum aphan ke nohok pen non ingsai vek nangpo, pen Doctor Tuliram Ronghang setame nangcherapdunnon, nangchetodunnon, anpen anpar anpar akethe atum do-an setame nangcherapdunnon, nangchetodunnon, nelitum aphan kanghon nangkangjinso dora. Laso hem pakim longvekji aphan nahok pen setame nangcherapdunveknon, nelitum ta kimvekji, anpen nahok pen nangchesongji, sapimar do-an setame nelitum ta cherappo, pina pina dike laso hem ako otthuji, anpen otri pu pen ako otthuji, nelitum ke otri puta ako otthu ong ongji, anpen nelitum ke sang si sang selo laso hem kim longle tik, do longle tik ke aron barim ahemtun kim longle tik ke nelitum ke sang si sang selo, kimri pu ong, kim ong pu abang nangpathi te nangpathi nang. Ili ke aron barim chinghonduk. Alang ta aron ke aron barim lo setame alangtum ke kimri kurusar nangne popo, latum aphan ke kurusar pipedet khangjang ni. Athema nelitum ke ho bihek thihek pen ta kurusar si kenangkok apot, kurusar kenangvekpo, kurusar ahemtun kenangvekpo, kim ta kimji, anpen latum abari ke pi ta pipelo, anpen nelitum si che-otpo, penap kalite penap dike ahem ta otthuji nelitum, anpen lasi nangcherapdun iknon, nanglitum nahok ahavar le do-an, havar do-an setame nangcherapdunnon, nangchetodunnon, sapimar do-an setame vangra nangcherapdunnon, la-an vet lo neli kipuji ke. Ya halaso ahut nelitum aphan ko-an ne, nelitum aphan iduk nangkanghoi, Binong Engleng, Thengbeng Engleng, anpen Chandru Tokbi, nge Dhon Bey, atum aphan ke akai pen ta jail pen ke joksi jok longlelo, anpen arrest reti ke nelitum ke sang si sang selo, anpen nelitum aphan ko-an ne hadak mondir kekim ahut nelitum aphan ko-an ne sapimar adet aphan iduk nangkanghoi, nechu nangkivung, kecheng nangkardep, nechu pu nangvunglak, laso case ke akai pen ta jusi jun un-e nangpo, anpen arrest reti ke nelitum ke sang sang selo sapimar adet ta, anpen lasi sapimar atum do-an setame nelitum along nangchetodunnon, nangcherapdunnon, nelitum aphan ko-an ne nangduk nangkanghoi, osomar chibu king pen ta nelitum aphan ko-an ne duk nangkanghoi apot, latum aphan ke arrest si arrest vek nangpo, anpen arrest reti ke sang si sang si nelitum ke jongsi ako police atum ta arrest re, poisa pen bang plam pensi ako arrest re pulote, ho CM ta jongsi arrest re pulote nelitum ke laso ka alam abang ke kaita ingsam si ingsam selo, kaita suluk sudak si dopo, anpen arrest lo pulote nelitum abang duklipo, arrest re pulote nelitum ke do si do thekthelo, sapimar adet do-an ta nelitum ke chepangrum chepangrumpo, latum aphan ke nahok pen non, nahok abidi pen non nelitum ke klem vekpo. Anpen long ta longvek nangpo laso adim ke, anpen kim ta kim longvek nangpo, nahok abidi pen setame kim longvek nangpo, arrest vek nangpo, arrest reti ke nelitum ke sang si sang selo. Athema nelitum la sarpimar hem nangkechi ta latum lo, Binong atum lo, Thengbeng atum lo, anke hala Dhon Bey atum lo, anke nelitum hichi kedam sang kasunam ne pu mati. Anke anpare neli hem aso hem abang ke non ma gari sun, gari sunsi pulote nangtheng bo di pu ke. Chega atong kram thusi ani kechu kechu ke dak ali pen kepon tho, la non rong keseng adim alongsi nelitum aphan nangkepon, penangso banghini aphan. Anke la hem kephri se, hem kephri ta arutong thek-o pensi nelitum aphan la phri pulote nanglitum, nangtum dak dolongle. Komat ahukum lo non dak hem kemut pu nangkipu pulo. Ma nelitum abang ke banghini le ma chethak ma hedetlo, ma ho phit la Bidai Engleng lo, Jen Engleng lo, Kolom Engleng lo, atum vangsi nelitum laso hem ko bang rong isi ason nangkerap thusi ko nangkebi pithulo. Anke laso hem det pen ansi neli pen ko Dhon Bey abang vangthulo. Anke pilo nangtum hem kachidim nanglang dak dori noi putang dele. Pilo nangtum dak hem chidim nanglang pulo, anke Dhon Bey abang ma neli bang thakdunlo, anke ba neliphan ta bang adusra nangtingkok ma pu ma neli Dhon Bey aphan pulo. Dak lam je ma deri. Neli ke hile odong de pu cholo, neli police lo. Non ma nangsap thor thor de pu neliphan pu ma. Neli ta aleng do-e ma neli pen ma chethak ma hedetlo. Hoso ke ba nangchiram bang detlo mati. Ma neli ta. Ho phe bang ko la Jen atum aphan, Bidai atum aphan thanlo. Non ne puno bang le nangpu pu sitame kim ma kim mo, doi ma doi no pusi nangkipu. Anpare ke neli bang thanglo. Kopi aron lo dak hem nangkephri. Dak hem nangkephri ke bang huni kanti kedo. So kechi kejang masi bang hem kephriji bo yal he. Amat dak ke huni kanti alam aron ave. Dak dori te dori pusi nelitum aphan nangkipu amat ne bang thakdunlo anpare. Ladak ke ho bang sarpi nangli pupu. Nikanti dolo pulote bang 73 ajat nangli bang thanglo he. Anpare la binong bang pulo. Kasarloso ading tangte. Ladak latum dak kedo thek kali. Ahem ave arit ave bo pusi nelitum aphan nangpu. Anke nelitum ta ilongle phelang ave kali. Osomar high school padun thek mane pusi nelitum ta dak hem kachokim dunlo hem. Anke asap bak thek mane pusi nelitum ta hem kim dunlo mati. Amat ke pilo nangkepu la Dhonde abang ke. Atum ke pilo ahem ave, arit ave, alongle ave, aphelang ave pu. Nelitum ilongle ave kali, ilongle ta do. Nelitum alongle ke pu Mijung na Kathebeyong asor. Anke Kathebeyong asor along ke nelitum ke osomar bhai do mati. Pinso inut aso nelitum school padun thek mane pusi nelitum dak hem pachokimlo anke school padun mati no. Anke non ta, non aphi ra pilo nangkepu. Ho konane thengping bodet ta nelitum aphan nangkoilo. Konane lason pu ta nelitum aphan nangkoilo. Paisa krai pu ta nelitum aphan nangkoilo, la thengbeng atumlo, bijoi atumlo. Che, binong atumlo mati. Binong atumlo, Dhonde atumlo, anke la. Oh, Sunto Tokbi atumlo lahai la, nelitum aphan kali kalang nangkepu lasi neli abang ke pulo. Nelitum hem ke latum ke non nangne, non nangnelo. Aphrang menta la asap bak langlo pulote hem nanglut chokpo, anke asang ahan ta, anke pong pare la sang ahan kebi adim nang ta rangtik pine ta nangthengpi dak dak lo. Anpare, anke laso amonit neli abang chepudunlo pulote aphan ke nangpanukram, panukram pu. Latum binong aparty atum he. Latum ke non nangnelo, ho aphrang menta lason lo latum ke. Irong nangne, irong nangnelo, rong nangnelo latum ke. Lasi. Ahoklo laso alam abang ke. Idon dede, idon dede, nelitum arong, nelitum arong anta lason lo. Vangpo, bang kep bang koi bak, ma bang kep bak vangpo, nopang na-ot krai, ma nopak le nang-ot, eta khai bon ot krai po, arloso atum aphan ta nangther kangpo, nalo nangpinan ke, nalo nangpinan ke, po kut kam anta nangpine, nanglutjampo ajat, ajat, nangthengpi kangpo, nangther kangpo, ma iphan ta ning doi kanglakpo, oso aphan ta theng kangpo, ili ta lahai ke chijinso duk, ako la-an ke nangbi ta nangbi nangne, ili ludet lomdet dukvok pusita arnam aso binak apot. Lasi nelitum ta chemathadetlo ba, nelitum aphan la-an nangkelang selet ma, la aron barim apot la-an nangkelang selet ma, pu ya lo nelitum nang chematha ta. Ala non dede, non dede, aphrang dede, ho, aphrang ke KCA seng seng ko pen ta latum ke lason lo. Mane gunda cheplangpo, anut anut aphan ketheng. Mahang mahang chechar cherimlo pote adon adon dampo ma. Sono tovar longle inghongkokpo adon anut anut aphan kangchekdunji kethengdunji horjunpo. Neke police ke, rong police ke, puson dong chepaklangpo, anut anut aphan kangchekdunji, anut anut aphan kethengdunji. Lason loklok lo latum binong thengbeng, Dhonde, lapen Sundro Tokbi, anke binong Ingleng, latum an ke son side lo gunda side lo latum party, ma mane seta arleng dopik kachini lor ke latum aphan nangver, latum ke boss, boss lo. Adon, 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 adon dampo, arong, arong dampo, nangther kangpo, pinso aphan ta nangther, nanghappo, nopak van ve khaibong vanpo, noma nangtheng lami, noma nangthupeji, noma nanghem nangphri lorpo, nanghem nangphri dakpo, me nangkai kangchoi pon ansi nelitum aphan nangkipu. Aron barim, lapu kurusar aphan pilo nangtum chokhani, latum tong nangkelang ma, tangka poisa nangpiplak ma, pupo kurusar aphan nangpupo. Mantu mantu thampo kurusar le nanglangle seta, nelitum ke la alongsi chokhapo, nelitum ke arnam si nangvekji pu chepudunpo. Arnam ke nangpai nangpolo, arnam aphan le la kurusar aphan le chokha dinglo, kurusar ahi le chonoi pon ansi nelitum aphan le nangkipupu. Lasi nelitum ta laso ning kekang kipung apotsi nelitum ta arnisi ta chesong le chesongdunlo sitame, nelitum aphan ke jakong kethurthe, tangsi jakong lo nangkethur paphrang. Nelitum aphan ta ko-an esapimar atum aphan jumeme junono angpen nangketheng, antun bang ahut ta ekdom vang an phule nangtudun paphak paphuk, pinso atum aphan ta ketheng, arloso atum aphan ta nangketheng. Neliphan te ahokpet nangkepapho abang lo, nechon ta nangvungla. Nekecheng ta nangkardai pu ma neli abang chesidun philo sitame nechon ke nangvunglo. La-an ta esapimar atum aphan, arloso atum aphan la-ansi nangkebilo sitame, nelitum rape case ma murder case le pidet pute alangtum akai ke joksi jokjilo, sitame nelitum ke la-an e pine nidel ilok hai aron, akorong tarong isivet ma la-an nelitum ke la-an e vividetlo sitame aron barim a-case ke lake nahok pen non thavek nangpo la binong atum aphan abang ke. Neli pudamji abang ke lapulo, je alangtum non ason a-gunda raj aphan.